Shalom. Marede Mahita. Mar hite-hite goarni de bata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni ton di parbadia, natu mo palangit dohot tanoon. Amen. Songonondo di dok Tuhan Jehovah. Jawon na maaw, jala alusakku maibana. Saidong anakku do ibana, jupa hagugutan. Paluakku do ibana, jala mamulia ibana bahenokku. Saya pamahapokku do ibana sari matua. Martua do nahudul di pangondingan ni natu mimpuli. Jala namian di linggoman ni pargogo na suatu dosan. Nama doktu Jehovah, hapo rusakku, jala partanaw bato aku de batakku. Marhapo rusat tuhodo au. Haleluya. Martangiang mahita. Ale amanami para si roha na sumurong. Di batani hatuaon nami. Nguyotami do diakarion, panaonon do tamamate ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Pahibul maroha nami, jala perbadiai, mamikiri surena tinaon nai. Patadahon matuhami dosa nami, asa diarsakon roha nami, asa upopomi hami hisap-hisap, dohot sakap-sakap ni roha nami. Jala asa hupasaut kami, lomo ni rohani na manubus hami. Asa martua hami, marhite siani rodi saleling-leleng na. Sa patupa mai di hami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus, anak haholongan ni roham. Amen. Marete mahita.
tatangihon mapatik ni debata di minggu info kafit sadarion ima patik parjolo dohot lapatanna patik parjolo au do jahuba debatam nina debatatta dang jadi marakup au bainomu debatam dia do lapatan ni oddo ikon ubiar rohatta jalahu molong jalau posmida debata asamida nasana adong atong ramangido gogo mahita tutu hatta lau mangulahon patikna ale Tuhan debata saya pargugui mahami mangulahon na hombar tu patikni amen marete mahita. Tatopoti madosatta nagudangi itu adopani debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami para sirohana sumurung. Napung do hami di jolom martangi yang tuho. Dada mangasahon hati goran nami. Na mangasahon asini roham nagudangi do. Saya si maroham mida sadok bangsonami. Sesama dosa nami saluhutna. Saya sungguli maroha nami. Asamu baroha dot pangalahon nami. Alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Si pangulu hami. Amen. Baga-baga ni debata. Taringot Tuhan sesani dosata. Songonodo hatani Tuhan Jahuba. Nunga pola hupasisi aka pangalosyom.
songon obun. Jala songon obun manorop akadusam. Saya mulak maho tuau ayau do si paluaho. Hasangapom ma di debata na di gijang. Amen. Maret de mahita. Hatani debata turpuk epistel di minggu info kafit sadarion tersurat di Sada Petrus bidutolu ayat 10 walu sahat rodi 22. Aidohot do Kristus mate sahali ala ni akadosa. Natigori humokop aka bergeduk asa ditogion hita tu debata. Natarbunu do ia dagingna. Alai dipangolu do anggoton dina. Di bagasan tondi do ibana lau marzanita tu aka tondi di bagasan hurungnya. Akka naso mangoloi na jolo dina mai-maima labas ni rohani debata uju di akka ari ni sinoak dina pinaulina parao nagabe haluan ni nautiki imana walu halak marhite-hite aiki. Ido tudusan ni pandidioni napaluahon amunungai dada songona magolokon na rotak siang pamatan alai kapangido do disi pidu bata panggora ni roha naso olong mangal solibe inorhoni hahereoni Yesus Kristus. Di siamun ni debata do ibana dung lau tu banua gijang gabe maruduk do tu ibana aka suru-suruan aka gom-goman dot aka hagugun ima sahatna martua do aka natu mangihon hatani debata jalan nau pepsa. Amen. Mare dehita. Tuhan, oh tolongmu.
tindakkon maha porseautai songon na hina tindakkon ni dongatta saha porseaun di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata jaubah ido ama pargugu na suatu dosan natu mo palangi do tano au porsea di Yesus Kristus anak di debata jaubah na sasadai ima na tinubuon ni si Maria na gabe-gabean si Anton di Parpadia adorang suhabubuan ido tu hatta na tu maun na bernit di pengumuman silatus na mate terpajal do ibana di hau pinor silang na tua tu banuatoru dung ditanom na mulak mangulu di hari patuluhon na mana itu surgo la hudul tu siamun ni di bata jauba amanai pargogo na suatu dosani di sima ibana pai mamulak suku tutanon manguhumi halak na mangulu dot na mate au porsea ditor di Parbadia jaladong sada huria na badia huria atau pani ala Kristen akan na badia doho dia sesani dosa do dihatai na mandok mulak mangulu sugut daging ni halak nang mate doho dia nguluan na sora sudah amin tabige matikting Bagaimana jolo titing namasa di bagasa mingguta sadarion guarni mingguta sadarion ima minggu info kafatif jala topi ni mingguta ima badan dohot waso ni debata di parmingguon di huriata marhite titingon pinangi dohom ma tusude ruas ni huriata akana so mendaftar madohoti parmingguon di ganup sektor tabi ikon ma taparade sian bagas tabi kupon pendaftaran madohoti parmingguon suak songonima dohot akka nasoruasta asa unang gabe marpungu-pungu ima nama salai tu protokol kesehatan taparade ma amanginang kupon pendaftarani hobar tu bentuk nau pinatupani huriata si naing merbagas titing paduahon naing majalo pasu-pasu parbagas somma bagindo edo world bomber sibolon SP anak ni amata doktorandus gelmok simbolon MPD tubuh ni inata situa doktoranda Juni boru siahan ruas ni huriata sia sektor opat dohot orwana Dita Juniarta boru napitupulu SPD boru ni amata TJ napitupulu tubuh ni inata Donnaria boru sitanggang ruas ni Gemi Solagard Gracia sei Sengkol Sukamaju pasu-pasu perbagason di Patupa di hari Jumat tanggal 26 Februari 2020 di Gereja HKBP Tanjung Sari, Resort Tanjung Sari, masuk pukul 10 WIB. Konseling pernikahan di Patupa di hari Rabu tanggal 24 Februari 2020 sada mulai pukul sia WIB marenganan di ruang konsistori di Ruas Natabba. Mulai minggu sadarion gabe ruas ni huriat tama ima keluarga ni amata
David Prawira Simorakir Inata Winda Kristin Boru Tampubolon Yanakon ni Huriata nama Jalo Pasu-Pasu Parbogason na di hari Sabtu tanggal 7 November 2020 di Huriataon alamat Asrama Batalion Kavileri Asam Kumbang masuk tu sektor opat E. Horas Madinah Sida Jalara mahita mamuji dohot pasangapot Tuhani marhite akka ulauni Huriata. E. Ruas Namoru Manang Namoding. Parjulu. Nah di hari Minggu tanggal 10 Februari 2020 nunga marujung ngolu sahala ina ruas ni Huriata ima inata maromeria boru pasaribu tutup usia 84 tahun nah hinabaluhon ni amata Dr. Osman Pajaitan Nahinan sian sektor Sadabi alamat Jalan Stella Tulu nomoronom tatangyakom maanggiat tumibu tarapul keluarga nati ninggalhonna jala totong di pargugui Tuhan. Napaduahon na di hari Rabu tanggal 10 Februari 2020 sada nunga marujung ngolu sahala ama ruas ni Huriata ima omian kasih tanggang tutu umur 73 tahun nah hinabaluhon ni inata Ragusta Boru Siregar Nahinan sian sektor pitu alamat Gria Permata Sada Bolok B nomor 30 Tanjung Anom tatanya koma anggiat tumibu tarapul keluarga nati ninggal honna jala totong di pargugui Tuhan di minggu sadario duk sipul minggu siang di patupa Huriata do pangapulio tu bagas nasida na niuluhon ni parhalado naguptiki pinangido tu ruas dohot parhalado ni sektori ima sektor pitu asaro madohoti pangapulioni sermon parhalado di hari Selasa tanggal 27 Februari 2021 Patupao ni Huriata ma sermon parhalado masuk pukul 10 siawip maringanan di gerejaon obartusi pinangido ma tusudi parhalado asareta madohoti sermoni dua Rumawi Dewan Koinonia seksi Naposobulung HKBP Tanjung Sari mengundang saudara-saudari untuk beribadah bersama dalam penelan Alkitab Naposobulung HKBP Tanjung Sari pada hari Sabtu 27 Februari 2021 pukul 19.30 tempat Gedung Serbaguna lantai 2 di Gereja Town. Kami sangat bersukacita atas kehadiranmu sobat. Datanglah bergabung dengan Naposobulung HKBP Tanjung Sari. Perjumpaan kita akan membawa berkat buat kita dan kemuliaan bagi Tuhan. Ayo bergegaslah kita bersama-sama bersemangat memuji Tuhan. Naparpudi Patuluhon Parhepengon Taidama di laporan keuangan akka pilihan bulanan perpuluhan dohot akka hamulateon dia karena so masuk dope di titing sadarion di hari Minggu naneng Roma di tiktikon mulai atema di suderuas napasahat to pilihan bulanan dohot hamulateon perpuluhan dohot partisipasi tuaka ulaun huria lam ditabbai tuhatta ma akka pasapasuna di ganup hita sudena ima sahan ititikta mulate ma dituhatta martang yang mahita puji-pujian merdonga mauleati di pasaha rohanami tua dopa oleh Tuhan alatakas di dongania sini roham dohami ro tu bagas curomon laho manangingon hatami
Tuhan nunga hubiki kami titing namasa dohok nanek si pamasau di huriam di bagasa sadarion. Asi maroham le Tuhan pasu-pasu me. Secara khusus ale Tuhan di yanakon ni huriam nama jalo pasu-pasu perbagaso diakka arena salpu na gabe mendaftar ulang gabe ruas nagok di huriamon pasu-pasu manasida gabe ruas naburju asiroham sok-sokoni male Tuhan yanakon ni huriam nanaing majalo pasu-pasu perbagason ima bagindo simbolon dohot oroanna dita boruna 70 pasu-pasu male Tuhan rencana ni nasidai asa gabe pasu-pasu nang di nasida asiro hamale Tuhan pasiko ma dinatorasna ada dua belah pihak laho pasauton ulaun nasidai suak songoni ma nang ruas namar sitaono nale Tuhan ala ni hamateani tung borak do dihilala ronania sida alani mangidu hami tu adupamu asa homa toktong nama ngapuli rohani yanakon keluarga natininggal honi nasida sok-sokoni male Tuhan namarsak alani hamaolon namaragami di ganup hami isarani alani kopi 10 sion asi maroha male Tuhan pergugu mahami asa tung margugu hami mulutung perap doho kopiti hami mangulu alai pergugui mahami asa margugu hami mangalo mulai ate male Tuhan di pasahar rohana mi totong dia kapasum-pasum na pinasahap mu dia ganup hami mulutung pe adong sipata solu akka hamoloni totonggo hami marlas ni roha nang di naposom napasahatu baritam di bagasan tongarion pasu-pasu manasida asa gabi pasu-pasu jamitai digadup hami marsada-sada asiro hamale Tuhan sesa dosa nami asa tarcalo hami pasu-pasu nanek si pasahato mudo petu hami ganup ului pangiduan nami marhiti-hiti anakmu Yesus Kristus Tuhan nami mauliate madiho amen. Marede mahita huhut tapapungu peliata. Oh, di mata
Debata Jehovah na hutadahami di bagasan Jesus Kristus Tuhan nami. Rohami marsoba tuho marhite-hite parmingguon nami. Na maradia kami sa tonga-tonga na kaulaon nami be. Asa rohami majalo hanguluan marhite parmingguon nami sa darion. Atong nunga punguhami Tuhan. Jala nunga huparadi hami rohanami majakon ho. Alani makuling maho nunga radi hami tumangyon suaram. Di bagasan Jesus Kristus Tuhan nami, jalo matangiang nami. Amen. Horas madita salutna. Barita nauli, hata ni debata, nagabelas ni roha, dot gogo dihita, di parminggota sa darion, tabuka mabukuta na badiay siyan, sada Musa, bidusia, mamuka mesian ayat 8 sahatu ayat 17. Songonon madidok disi takasma tapai hutihut. Pada ni debata tujol mai dohot tadana hali butongan. Dungi nina debata mamadok sinoak dohot tuanakna akan arap dohot ibana botimai. Idama angguau paut hotokku mapadaku tuhamu rodi pinoparmuna sugut. Dohot tunasa namarhosa namangulu akan narap dohot hamu. Akapidong pinahan dohot nasa binatang ni tanoon. Akan narap dohot hamu. Sian luhut akan naruar sian parau rodi sude pahapahanan ni tanoon. Pahotokku mapadaku dohot hamu. Pabuan na so jadi beri pasonon ni aik na sumar nasa namar daging. Uhut pabuan naso masabi aik na sumari mangari pason tanoon. Dungin na debatama. Omma tada ni padan na hubaheni tuhamu dohot tunasa namar hosa na mangolu. Akan narap dohot hamu rodi saliling-liling na. Halibutong aki na hubaheni diobun. Ima tadani padaku dohot tanoon. Ope molo huparo obun tu tanoon. Sai tarida mahali butongani diobun. Jadi ingotokku mapadan na hubaheni tuhamu dohot tunasa namarhosa namangolu. Rodi sude namar daging. Pabua naso pamasauku be aik nasumari. Mangari pason nasa namar daging. Sai bahenokku doyo halibutongani tu obun asa hubereng ibana marningot padan saliling-lilingna binahen di debata tunasa namarhosa namangulu tunasa namar daging na di tanoon. Dunginin na debata ma tu sinoak omma tadda ni padan na hupahot tu ho tunasa namar daging na di tanoon. Ima sahana. Di hamuna hurian itu hatta adong sada barita namaripola songonon. Adong ma sahalak bawa pangaratto na sukses di pangaratuan na. Tongon di hari ulang tahun na diudang ibana ma aka anak jalanan na di pangaratuani. Di patupa ma aka si panganon na tabo. Di patupa ng akas ribur-ribur, ima musik, asa tunglas rohani aka na diudang nay. Alay dung say marsipanganon, madokhata maibana laho berbagi pengalaman. Songo dia ma parborhat na syakutana, saha tu pangaratuan, pola saha tu na sukses, manang saha tu na berhasil ibana. Didok ibana ditiki dana kau macam badal duau ini ibana. Masai jugul duau. Alanido jojo di uhum dilisingi bapak kau alani jugulhu. Macam haci doh hilala. Alai nangpe saya dilisingi au dipukul yau. Gabilam tabadu nang hajugulokku. Gabilam tabadu nang habadalokku. Lamborat hasala aku, lambalgado lising-lising. Alay na paling lusunan ni naibana. Gabi
lam kebal do au di humani dakku ilala be lising-lisingi ngagabi hunik mati be molo saya dipukuli bapakku au. Alai ternyata adong do nahasitan ima omakku ninna. Setiap dilisingi bapakku au pito saya itu bola tangis do omakku ninna. Kasongoni do kana kainang molo dimuruki bapak niba iba apalagi molo dipukul anggo mak niba ngaba aba kainang. Pasti dang boy do honok kata tua matai apaling si maiba saya tuma hatu matangi songoni ma nang omak ni nyon pangaraton. Dilising yaw alai omakku do pola saya tuma tangis. Alai disadaborngin di naibana. Dung mula kau sian lapo tuak nunga hira sato ngateng genau nunga huhirim anggwau pukulan na mau pesulon na mau dinna. Alai ternyata dung sahat ibana tujabu tasonggo tibana bapak na pinang keluar sia kamar dangan na mga to ibana dangan dong suara. Alai topuma adong di begi ibana sada suara na terbigi sia kamar jala di pajolok ibana ma tu kamar ni bapak nai. Alai Roma omak nai didok unang besai pukuli anak tai ena soholong goro ham tu ibada alai ame dok nama tai ai dok komunina didok kola ngasih rohaku dak kolong rohaku alani asini rohaku mau bana pukuli bana alani lomoni rohaku do bana bana hupaingot ibana hupukuli bana hulicing ibana alai anggoho hola tangis mudo bekko nang pe hupukuli bana anggo ate-ateku ngoluku rohaku macahacido. Ay dang lomor hakku ibana mago, dang lomor hakku ibana mau, dang lomor hakku ibana gabi songoni. Ido ubahin na upukuli ibana, alani holong ni rohakku. Alani dung dibege ibana songoni pakatayon ni bapak na do omak na. Sadar ma ibana, dilising yaw HP, dipukuli yaw HP, alani holong ni rohani bapakku tuaw. Ujung na pitor di dok ma ya potto ma bapak hura potto ma bapakku omakku ninna pitor hudok ma borng ini marsogo bapa paborhak ma autu pangaratoan asa hulului golung-golukku ninna ido uban nasaha tau tu pangaratoanon gabi berhasil alani mau liate ma dina tua-tuaku nang pegudang hasalakku dipukul yau asa lam tudeng ganda do ngolukku ninna ibana. Songoni ba ibana berbagi pengalaman tu anak jalanani. Hamu nak kamangkay nang molo di uhum de batape bangso Israel jala uhumani macay borat macay dodok masa aik na sumar lahu mangari pasol salut na nas namar hosa masai alani hajahaton ni bangsoy masai alani hajukaton ni bangsoy masai alani dosa ni akka bangsoy dang dihabiari be debata dang tuduk betuhatan di debata mereka bebas hidup sebebas-bebasnya mangoloi akka hisap-hisapna alani ima Roma uhum di debata menyadarkan jolmai Papua pemilik satu-satunya bumi adalah hanya Tuhan menyadarkan jolmai diaka dosa-dosana alihamun akamangkay nang pe dirimasi debata nangpe diuhumi debata jolmai alai adong do haluaw ima tabereng dison ima tusinoa kate tusinu rap dohot keluargana wasa selamat akamangkenang ala ibana mabiar do mida debata dia adalah seorang yang benar. Dia adalah seorang yang takut akan Tuhan. Dia adalah orang yang setia kepada Tuhan. Jalarade mangulahon parsuruan ni debata. Taida ma sebelum roaik nasumar nunga dipatihi debata. Nunga di Papua debata tu sinowak alenwak naik uhumakku aportibion. Alani pauli ma di hosada parau. Dangadong pola suku-suku nibana. Dan adong pula perdebatan puasa iso adong roudan janginna. Ale apa yang dikatakan oleh Tuhan langsung diulahon radei bana mangulahon nani dokni debata. Radei bana mangoleh parsuruan di debata makana pitor diulahon aha nani dokni debata. Alai tabereng ma ketika Nuh
paulihon parawi ahaman terjadi sian na humaliang na. Gudang-guna mengejek kan? Gudang-guna paururuhon. Gudang-guna menghina. Eda waduh sinuakon. Pauli parawon di logo nyari ninna. Pauli parawon di dolohon sarang udan ninna kan? Bahkan dikatakan angariti karwa sinuakon ninna kan? Alai nang pesongoni hata-hatai godang na mengecam ibana, na menghina ibana, na mengejek ibana, tapi dia tidak terpengaruh akan apa yang terjadi dalam sekelilingnya. Dan terkontaminasi ibana, dan gak bisa rombang ibana dot aka pangisi ni luarna. Tapi dia selalu dinunuti ibana do, lau paulihon parawi songon hobar tu natinonahon ni debata. Halanya kamang kenang dung sikop sudera de di debata mamuse masuk bahonin. Untuk menyelamatkan dari uhuman ni debata gabe malua nasida. Alani do songo guar ni mingkuta info kapit jowon nama au dungi alusaku maibana. Alani halak nama jogor di debata. Halak nama nangior suara di debata. Halak narade manglahon naniok di debata di sio debata mengalusi. Di sio debata manangihon, di sio debata lahu paluahon akan aporsiai. Jala di tonga-tonga ni akka, namasa di tonga-tonga ni bangsoi, di tonga-tonga ni keselamatan haluau ni, di baik debata ma badan nate, merpadan ma debata. Jala pada ni ima padan kehidupan, perjanjian keselamatan. Jadi pada ni bukan antara dua orang yang melakukan kesepakatan, tapi Allah sendiri yang berinisiatif melakukan perjanjian terhadap dirinya. Alai perjanjian ni di paboma itu isi akka makenang. Tu si Noak doho tu pinoparna. Bahkan sahat tu hita manuaing jajini debata na ni bahenai. Asa padan na toguro padan akka makenang. Padan na hot rodi sa leleng ni leleng na. Jala di halak batak pe adonggo padan nate. Ido makana dokon togu urat ni bulu, toguan urat ni padang. Togu ni dok ni uhum, toguan ni dok ni badan. Jadi togu hatani uhum, toguan hatani badan disi. Jala halak sio se badan bado kona kamang kenang. Turi purnatu magona. Pasti do marjea na mangalosi badan perjanjian nabi nahen ni debata asa badan ni debata ima badan hanguluan. Badan haluaon. Tabereng ma setelah jatuh bangkit kembali. Setelah hancur bangun kembali. Setelah gelap terbit terang. Ada kehidupan yang baru di badan Nabi Nahen ni debata asa tabereng songot tadani padani didoknak ni dison di bahem ma hali butongan pelangi. Ido makan adong ede pelangi alangkah indahnya. Jadi artinya pelangi itu yang berwarna-warni yang begitu indah memberikan keindahan tu tonga-tonga di mulut tamu. Tabereng pelangi pasti las doro hatat ya kamakenang. Datu mungkin gaya marsak kita mau tabereng pelangi, tapi kita senang. Las rohata molo tabereng pelangi. Apalagi dung sai udan pitor muncul pelangi, berarti ada harapan bahwa cuaca akan membaik. Itu Roma mata nyari kan. Jadi mangalolas di roha, mangalehon semangat. Asa naholomi berlalu menjadi terang. Asa ada tanda-tanda kehidupan, ada tanda-tanda harapan di depan mata kita dan itu datang dari Tuhan itu sendiri. Alani amanginang molo borat pe pergumulata, molo penat pe parnguluota bereng ma pelangi. Ingatlah Tuhan bahwa janji Tuhan pasti selalu baik. Jala alani ido molo tunggudang pi akka bencana apalagi di akka dongatan di Jakarta nuaing masa akka banjir ateh. Alai taingot ma masa surut akan terjadi dan mungkin hola banjir kan dan mungkin holan udan alai marhite pada di debata di pelangi yang diberikan oleh Tuhan yang begitu indah ada masa-masa musimnya. Ada musim menabur, ada musim menuai. Ada musim kemarau, ada musim hujan. Ada segala sesuatu, ada waktunya. Asa adong musimna natabereng tonga-tonga ni partikion. Asa padani ima taddani asni rohani debata.
Padani ima tadani holong ni rohan debata bahwa dialah Tuhan yang melindungi kita. Tuhan yang memberikan segala sesuatu untuk kita. Dan Tuhan yang selalu mengasihi kita. Jonok do ibana dilabuta. Asa di tonga-tonga ni aka ancaman. Di tonga-tonga ni uhum ni debata. Dakya ditinggal hon halak na porsiayate. Dia selalu menyertai kita. Laos ido nang badan ni debata. Janji ni debata. Aku akan menyertai kamu sampai akhir zaman. Jadi nak ditinggalon, Tuhan selalu ada dekat dengan kita. Ido makanan ang istilah di tsunami pe, multa bereng di acara Metro TV selalu ada do harapan baru. Ido kon badai pasti berlalu. Ido kan badai pasti berlalu. Jala di sini tabereng bagai pelangi yang memberi penghiburan dan harapan bagi kita. Jadi ang adong naso tarpatupa debata pasti berlalu apa yang kita hadapi tonga-tonga ni ngulutap. Asahamu nak kamangkainang di masa sulit nata adopi di COVID 10 nunga hampir naik 1 tahun nate. Alana tanggal 22 Maret 2020 mahita masohot marminggu. Sudah mau 1 tahun. Jala tabereng ketika beberapa bulan selang berlalu masa COVID na tahun ini nata adopi beberapa bulan suasana begitu mencekam, ketakutan mewarnai kehidupan kita. Pemerintah berusaha berupaya menjaga kesehatan dengan beberapa kebijakan dengan di rumah saja, kan? Marsiajar pe sia jamu, karejo pe sia jamu, beribadah pe sia jamu, sudah sia jamu. Dan bahkan kita bertanya-tanya kapan ini akan berakhir. Alai di tonga-tonga ni akan nama sai, taida do aka pribadi-pribadi yang luar biasa. Tabereng aka dokter, aka perawat, aka paramedis yang betul-betul menyerahkan kehidupannya demi bohama asa terlepas asa malum sian situasi COVID aka masyarakat sude. Tabereng ada pribadi-pribadi yang luar biasa. Jala tabereng muse songon aka ruas, songon hitape songot tadani perhatiaka godang akana mabain aka solidaritas berbagi kasih kan adong sembako tu akan berdampak lemobi tu akan ikut perekonomian alani pandemikon. Semua berusaha saling menolong. Ima alani harapan, alani semangat, alani aka holong ni rohana si debata gabi tarida dui saling masih tupahan dia kenauli na dengan na di tonga-tonga ni aka nama sai. Jala taida musi dapat puji hamu nak kamangkenang pengharapan yang semakin besar dengan hadirnya vaksin ate. Ngasa pedong sehali 2 hari kan. Jala ternyata torok do akka napistar, torok do akka pemimpin, torok do nang akka ahli betul-betul bergumul patu pahon penelitian saha tuna menemukan vaksin kan. Anggona perjolei umur 10 tahun dang boy inna kan. Baru muse umur bahay dokon. Lansia dang boy inna kan. Ujungna gawe merasa malansia bah mati na mahami haroa. Alo mo harorohan ya kajol maun pamaretaw mati na mahami inna lansia kan. Ale sonari binigi muse barita nunga tu sude inna kan. Ado belansia. Anggo na perjolo mula dong akasahina dang boy dipaksin inna ale sonari nang perong marsai dia pe ngaboy inna kan. Berarti semakin menemukan penelitian-penelitian semakin bagus. Gabe taruli sude nai ati akka makenang gabe macam motok kita gabe sude boy mengalami bakahilalahon akka hasehaton kekebalan tubuh itonga-tonga ni parngulut alani mahabun akka makenang jisita bereng pelangi indah di awan semakin jelas kelihatan ada tanda-tanda kehidupan alani ima turpuhon paingotok kita asa sai tapagonggopon sude ngoluta holan tu debata ate. Ikon boy hita menjadi pribadi-pribadi yang bersinar. So asa boy tapancarhon sinartai marhite-hite holong ni rohan debata. Asa dison pelangi itu menunjukkan kepada Yesus Kristus. Songo di epistel tanah kaningani. Na mate, na roh Yesus Kristus, na pola mate sekali untuk selamanya. Ninate.
Asa gabe di padomu hita tu debata. Haroroan ni Jesus Kristus tonga-tonga di portibion hama matena dot hayona asa gabe di padomu hita dot debata songoni di padomu hita dohot dongan jolma. Jala di paubuk muse bahwa kita sudah di gabe sakabona marhite-hite padidion nabadia na sekali untuk selamanya. Itu makanan tonga-tongan huriat HKBP padidion sah-sah saja walaupun itu dari karismatik kate, dari Pentakosta, dari Katolik, dari gereja mana itu yang menyatakan dirinya sudah dibaptis itu sah. Dan songon gereja kanasing terdiri di HKBP ala lain itu karismatik dididi muse. Gabe seheran namari di sendiri kan? Heran hola mabolok kona narotak siap tonga-tonga di pamatang tahun. Padahal bukan. Padidion itu adalah haluaun, keselamatan. Di bagasan diri Yesus Kristus ala nang tertanam jale kumulahihi ala ini sekali untuk selamanya. Seperti Yesus mati sekali untuk selamanya. Jadi marhite padidioni nunga di pasade hita kamang kenang. Jala marhite hite pada ni debatape nunga dibuat kita haluauni. Asa gabe sibuan na denggak kita. Ala ni tajou ma debata. Dungi alusan nama hita. Anggo portibion bisa memberikan jawaban tapi sementara ndak boleh bay masak kita. Tapi keselamatan yang kekal hanya ada di dalam Kristus. Alani impo kapit mangarahok kita asa sai tajou debata tonga-tonga ni ngoluta sai tahapor syai debata ala ibanado haroroan ni saluhut jala ibanado na mangalolas ni roha di tonga-tonga ni ngoluta. Amen martanyang mahita. Ale de bata manami na marhabangsa di Banua Gijang di puji rohanami maho di Arianon ala di luas sodo pihami marpungu marlas ni roha marsada di tonga-tonga ni jorom na badion ima laho makanguluhon hatam mangedeon ede puji-pujian nami do pasato tangyang nami tu adopan di dokhodo Tuhan molo maju hami alusam mudu hami alani parade marohanami patinggil manang si parion nami laho pasahaton sudi aka jawaban nani lehon mutuhami asa sa totong Tuhan lo mo ni roham na sa di tonga-tonga nami molo tung di uhum hopi na julu bangso Israel di zaman ni Sinowak ima alani hajugaton hatakangon alani akadusa nang ulam marti burak dang mabiar bidaho alai dalammu mai Tuhan laho menyadarkan bangsom asa gabe mulak tu dalam lo mo ni roham songoni manang hami molo tu sipata dilisik kopi hami sipata di uhum hopi hami alai asini roham doi Tuhan alani holong mudang lomor roham mati hami di bagasan dosa nami alai iko mulak tu hami tu jalan hasit tongamu asa gabi marngulu dari enggak kami gabi parna punah hami di haluaun na pinata patarmu dia kana porsea di guarmu pasu-pasu mahatam asa lamar gugu hami laho mangulahon lomone rohami pasu-pasu na sudah ruas na perhala duniuriam. Mula dong di bagasan parsa hiton ho Tuhan na pamalupon. Na di bagasan aka pergumulan alan aka persoalan hidup, masalah hidup. Nang songoni alan aka hamatayan ho na mangapuli, ho na manopang. Asa selalu Tuhan di pasat hola tu bagasat tangamu. Dia kana marlas ni roha. Alan aka na pangulihon anak pamuli buru. Nang martupol do na majalo pasu-pasu perbugasan hu pasat hami tu Tuhan. Pasada maruhan asini basan holongmu. Asa betul-betul di parsari peoni sorak ko. Asa totong Tuhan gabi keluarga. Si habiari ho na sida tutik kinanengro. Dia kana nang majalo pasu-pasu patulus Tuhan. Asa tu sadanang holong na sida. Laho majalo pasu-pasu parbugasoni. Asa totong Tuhan gabi guarmu namar sangap jala namar mulia. Dia kana martaba umur di kelahiran nang di perkawinape. Ho Tuhan na mengajari na sida menghitung hari-hari mereka sedemikian rupa. Asa martaba pi umur, martaba las ni roha pasu-pasu, kugo do las ni roha si patongonomu. Nang songoni dia ka ulang tahun perkawinan tonga-tonga di keluarga. Pasada roha ni aka ama ina, lau patulusan akan adenggan di tonga-tongan aka yanakon. Dia ka nang mabalu pi Tuhan nang matean ama, nang inanami pi totong makalason. Pabua nasirang ni hamatea do nasida Tuhan. Alani tama mamuji pasangapon guarmu. Badau makamar ka persahiton alai hai pasolas ni roha mapatongonom mudi sude ruas na pahalado ni uriami. Imatang yang pangidoan nami saya pasaut malomo ni roham di tonga-tonga nami. Di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami
jalo matangiang nami. Amen. Marede mahita, uhut mata mapungu peliata. Tatangnya koma peliata, ale de bata amanami na di banua gijang. Horo haroroani salu sileholo na denggan dot nasa ulibasa na mauliutus. Upasat hami masian na nilion mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jaramoti asa huparasyang hami pilihanon. Pati bulhon harajaw mo di tongatongan huriam dohot di Portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim, asalam utadhami godang ni sileholeo mitu hami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami, amin.
Pale amanami na di banua gijang. Sai pinarbadia maguarmu. Sai Roma harajaunmu. Sai saut malomoni roham di banua tongon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami togiho tu pangucunan. Palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahita. Di sodakon Tuhan debata mabuina tuhita jala asima rohana mida hita. Di dopakon Tuhan debata mabuina tuhita. Jala di pasaorhon madamena tutod ditabe. Amin. Shalom. Saya di pas-pasu Tuhan tamahita kamangkainang di tonga-tonga ni akka bagasta, tonga-tonga ni akka ulota. Jala saya Tuhan manamar sangap asa gabe jupang las ni roha na manotong di bagasan ibana. Horas madita salutna.